Na magaletrato na internet ya dale mira el Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ta dale mira que fuera na chera tali también posibilidad que el ocurri sinkhole na mar. A según con el oficial encargado del PHIVOLCS na ciudad, Engineer Alan Labayog, el sinkhole mayoría ta sucede na lugar donde tiene limestone abajo del chera. Most of the time, el areas prone na sinkhole are areas na limestone. Now, most of the time también, el mga limestone, pwede kita mira, ese cerca sa na mga areas na kanto mar o piedra. Now, along the way, due to katala makita weathering, with the agent of rain, then weather then el tiempo, ese mga agua, ta entras ala na katala makita limestone. Then from time to time, tan create sila kaldol agüero, jutay jutay. So si kunta tu kunta si por cuánto año ta queda si grande. Now, si bien grande del agüero, el topper uppermost de ese layer, since pino yale, donde kita arta cinta, lauta para, the moment na man fail ese, apenas ay man fail, it will form a circular kalagüero. Amo katala makita sinkhole ya. El momento tiene sinkhole na Marta crea según este otro clase de sonor por causa del movimiento del mga piedra. Ta resulta también este para que da malubuk el agua na mar. Pero no hay según cosa debe para manlingasa siendo hindi este peligroso por causa lejos el mar na mga residential area. Peligroso lang según en tal caso ocurri grande y hondo sinkhole, siendo posible este jalapa abajo con mga jutay sea vessel que aquel tiempo ta pasan na lugar. Grandor, siguro kilometro at grande. Then el movement or displacement del agua significant yan también. So definitely baka tiyan impact kasi tan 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 base kita na grandor del agüero. Si mas grande ka del agüero, let's say kilometro le, then definitely tiyan impact. But for ansi na mga jutay lang, dol negligible din kasi pwede lang tumira kung ese, siguro after ya, sabi lang to tiyan agüero. But during the process ese, may disturbance del agua kasi take note na aside from disturbance na agua from the sinkhole itself, tiyan pa otro other factors. Uno, el mga el viento itself, hasta mariada. So, those are the things. Na caso del ciudad está negativo y no hay volcán ella registra abajo del agua. No hay también fault system abajo del mar o movimiento el que registra el monitoring system del PHIVOLCS. Crystal Almunia, Dateline Zamboanga.